3 iseggasen tura ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, ideg i ɣ-yeǧǧa unaẓur ameqqran Crif Xeddam, iḥemmlen di tmurt n Leqbayel merra. Xir ajellab n tmurt-iw wala xelxal aberrani. A lemri, sliɣ i yemma tenna, Bgayet telha d rruḥ n Leqbayel. Ad nuɣal am zik-nni, lukan mazal ttɣenniɣ fell-akent a tulawin. Aṭas n tuɣac am tigini yeḥlawen i ɣ-d-yeǧǧa Crif Xeddam, i yesɛan azal meqqren, anda icennu asirem, icennu asirem i bnadem, i mmi-s n tmurt-is, i tmurt-is akk d tmeṭṭut. Ilmend usmekti diɣen n Crif Xeddam, aṭas n leqdicat i d-ittilin di tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, am i taddart-is, anda tella yiwet tidukli i yewwin isem-is, i iqeddcen ɣef ayen d-yeǧǧa. Ad d-nesmekti kan, anaẓur ameqqran Crif Xeddam yewweḍ leɛfu Rebbi di 23 yennayer 2012, u yettwanḍel di taddart-is, taddart n At Bumesɛud di tmurt n Leqbayel. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.